আপনারা দেখছেন নিউজ নাও, খবরের নতুন ভাষা। ফাতারহাওয়া তুমফ্লালাইমানি সামপ্লি তাবুক লাইখা ভারত হাকতটি সংথানিব নক নখুক সংজাকমা LPG সিলিন্ডার্सनि morokma bangrinani wansukjaka hakotor hapangni bwkhaktwi aboni logiwo gas bialni bagwi thoksnama thaino tebo dagikha gobang khlai snamnani bagwi Fatarhawa jobani tongkhorni bagwi khatijak tongmani bial ongna kiriwi hakotoro songui chamani gasni morokma bangrikha central hapang cha salo sher chibrui LPG gasni morokma bangrikha khokdokji aboni logiwo sher chichukuni bagwi baniya ongnai LPG cylinders ni morokma te rachiba bangkha aboni sikang 2025 BCD নাম্বারসে আপনার আগে আসছিল 978 টাকা 40 পয়সা আর এখন এসে গিয়া 1038 টাকা 40 পয়সা অর্থাৎ 60 টাকা বাড়ছে আর কি। আর বাণিজ্যিক গ্যাস এটা বাড়ছে আপনার 114 টাকা, আগে আসছিল 2255 আর এখন এসে 2369 টাকা। এটা তো মানে বাসা হইতেছে কি করে হঠাৎ করে গ্যাসের দাম বেড়ে গেছে তো এখন 978 টাকা 40 এখন কোথা 1040 টাকা বললাম প্রায় 500 টাকা কত পারছে জনসাধারণ এটা তো আমরা সাধারণ মানুষের পর চালের টাকা সুবিধা বড় মতন এখন আমরা মাইনে নিতে হবে। 4 एप्रिल सालमारिव नकनि सिलिन्डारनि morokma khok bachi bangri bani bisikaki haino hai bangri fika hayungni tong halokni fero gas khati thaniwo tui wana jakha kisa USA Israel te Iranni daratei tabuk tungphlajak kushu hakotor no abo hayung gonangei hor muchungjaknai bial ongano hnei wansugino sikangbaria khorai mungrijak kbakma agency rok obahai jorao 5 March salmariwo achomsha phanke hakotorni thoksnama thaino LPG morokma bangrina bagui dagikha central hapang dagima rugui tabuk songnani bagui snamna bagui thepajaknai propane te butane aboni logi bebak company no romdi Indian Oil Corporation, Hindustan Petroleum Corporation Limited te Bharat Petroleum Corporation Limited propane te butane no thomnani bagui sajakha tongko song painei rokni thani soguyatei gas cylinder sinai nuknai rok wansukha bial ongmani fer ongkha hormuz pranalini daratei Prussia tuyungte Arab tijlangbo thepanani nangya hinphano 167 kimi kolok teilamtei thanglashu khlaio hayungni 20% petroleum Bharat hani 50% thok LNG paifal khlainani 54% no lamatei no phaio chobani bagai tomung o lamatei rungtor thanglashu khlai manliya haipano hor muchung jaknai thumthani bial ongmanote babaisa Iranni drone bai chopropmani ulo Qatarni LNG plant snamat muthak jakma bai teibo kesepma hai ongkha Bharat hakotorni gas thoma thayo Bharat bini bebagai LNG nangmani 40% hai naharo Qatarni obahai jorao Gel India Limited no koktun shikha Qatarni klaikhe gas mania khe khatijak tongma thani morokma riwi painani nangai hini shaka CGD Entities Association haike CNG ni morokma phano tongo te jora kolokni ongkhe nangnai rok jongpherakni malkhung bukhat yapri ma shenai hini khaklaijaka yang haphangni ktal dagima klaimani private limited by sangsajak rogo Reliance Industries hai company rokno propane te butane ni petrochemical snamma karima thepanai LPG snamthani hinke polypropylene ni hayakeba eliclated hai kabang manai tongma manai kisa angai thangmano sinai noknai rok wansukha obahaino angai tongke hatiwo teibo morokma bangai tongnai hinai Bureau Report News Now